Аҟәатәи ақалақьтә еизара ахантәаҩы Константин Ԥлиа аилатәара аартуа иҳәеит, алашарбага аҳаблаҿ иҟоу агәамкажьырҭа апроблема иаарласны иӡбамзар, ақалақьи уи араионқәеи агәам шырхыҵәо атәы. Иазгәеиҭеит уи асанитар ҭагылазаашьа акыр ишаруадаҩуа, еиуеиԥшым ачымазарақәа цәырнагар шалшо атәы. Иҳәатәуп арҭ амшқәа рзы Аԥсны Ахада имҩаԥигаз ашәарҭадаратә хеилак аилатәараҿы аӡбамҭа шрыдыркылаз. Уи ишаҳәо ала, ҳазҭоу ашықәс аԥҵара 30 рзы агәамкажьырҭа аркхоит. Убри аан иазгәаҭатәуп алашарбага аҳаблаҿы агәам зго амашьынақәа нырмыжьҭырц азы акциа иахьа уажәраанӡагьы шымҩаԥырго. 6 месяцев скапливать мусор в городе, скапливать на территории спецавтохозяйства наших предприятий, скапливать других городских, муниципальных, дабы жителям как-то дать возможность тут обойти этот весь мусор. Это такая экстренная мера, очень непопулярная, очень сложная, очень противоречивая. Кто-то за, кто-то против, но вынужденная мера. Но и эта мера долго продолжаться не может. Алашарбага аҳабла аҟынтә ақалақьтә еизарахь иалху адепутат Ираклий Чачхалиа акциа иалахәу рыхьӡала дықәгылеит. Иара аилатәара иалахәыз иреиҳәеит алашарбага анхацәа агәам каԥсарҭа зынӡа иадыркаанӡа аимпра ргәы ишҭам атәы. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа агәҭынчымра ааирԥшуеит иҟоу аҭагылазаашьазы. Ҳақалақь аҿы аҳәынаԥқәеи ачымазара ҿкқәеи аҿиара иалагар алшоит, азҵаара ҭыԥ иаҳзықәымҵар ҳәа азгәеиҭеит аҳҭнықалақь ахада. Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит аицәажәарақәа шымҩаԥиго ҳтәыла араионқәа рхадацәа рҟны агәамсам аамҭала рраионқәа рахь анагаразы. По вопросу, который мы обсуждаем сегодня, я считаю, что надо писать три письма. Одно письмо, значит, вы решили Гульрипшскому району, но я бы сделал так, что письмо всем районам. Ну, я веду интенсивно переговоры сейчас с несколькими районами одновременно. И посмотрим. Я думаю, что я смогу решить этот вопрос. Но другое дело, то непонимание, которое существует со стороны жителей, оно для меня необъяснимо. Поэтому я хотел бы, чтобы, если вы посчитаете нужным, обращение и к ним тоже, что они совершают противозаконные действия, что таким путём нельзя решать вопросы. Аҟәа ақалақь апрокурор Руслан Ҭырқьба иҳәеит акциа аиҿкааҩцәа рхы иадырхәо аметодқәа административтә закәан шеиларго атәы. Мы сами выезжали туда, разговаривали с людьми, объясняли им, как говорится, своими мерами прокурорского реагирования. Мы пытались предостеречь их от таких действий. Более того, мы им предлагали, напротив, обратиться и к нам в прокуратуру с тем, чтобы, как говорится, мы со своей стороны стали, наоборот, помощниками, чтобы, да. Но, как говорится, и такого обращения к нам пока что не поступило. Из этого всё следует, что на сегодняшний день ситуация заходит туда, когда и прокуратура совместно с другими правоохранительными органами будет принимать решения, потому что действия на сегодняшний день этих групп людей, они незаконны. Сааҭки бжаки ицоз аилатәараҿы адепутатцәа еицҿакны рыбжьы рҭиит ақалақьтә еизара аҟынтәи аминистрцәа реилазаареи Гәылрыԥшь араион ахадареи рахь ашәҟәқәа рышьҭырц. Аминистрцәа реилазаара ахьӡала идәықәҵахо ашәҟәаҿы аҳәара ҟарҵоит Гәылрыԥшь араион аҿы аполигон аргылара аус дырццакырц, насгьы аҿҳәара ашәҟәаҿы иадырбарц. Гәылрыԥшь араион ахадара ахьӡала ирышьҭоу ашәҟәаҿы аҳәара ҟаҵоуп аполигон аргылара хыркәшахаанӡа уаҟа агәамсам акаԥсара азин рырҭарц. Мшаԥымза 4 инаркны алашарбага аҳаблаҿы акциа шымҩаԥысыц имҩаԥысуеит. Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭақәа есыҽны аус шыруц ируеит. Мышк хынтә агәамсам иҷыдоу амашьынақәа рыла иқәыргоит. Иқәырго агәам Аҟәа иҷыдоу анхамҩатә усбарҭа ашҭаҿы аизгара иаҿуп. Иҷыдоу амашьынақәеи агәамҭаԥсарҭақәеи зегьы ҭәны игылоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.